ayefana kakabaza ayisalanina ayefana kakabaza salanina ayefana kakabaza ayefana kakabaza ayefana kakabaza ke fa ba bang monyetla wa go bina ke nako ya lena goba re ka boela ka kwa tente ke re kgone go le bona gabotse gore na le velapi
Tshela ngwana go le na le ena ke kgalane ke ke
Kaka, re tlile mo re biditse magolo re tlilo peta modiro re tsebaile modiro koko modiro wa badimo kotla rena re no tsebaile modiro le ba bagolo ba tsebaile modiro akhethe abezokwenza kanjalo yebo ngizobeka amagama aphuma kude amagama azake amagama mbuliso amagama mbuliso yebo ngizocebisa kanjalo ngithi ubambe kahle ndoda yebo ngabheki emuva ngoba mangabheki emuva yebo uzobona amanye yebo uzobona inkinga uyabona khona la mzini hayi abazwane kancane yebo bale batshele kakhulu ukuthi bamele baqale kakhulu ukuthi bamele bathandane kakhulu ukuthi bamele baqale phansi kakhulu ukuthi bamele baqale phansi nothando kakhulu ukuthi imisebenzi yabo izobonakala kakhulu ngoba basenzi kanjalo kakhulu imisebenzi yabo ngeke icibeka kanjalo kakhulu bazosebenzela mahala kakhulu kodwa wena ekhetha kakhulu uma ngone imisebenzi yabo kakhulu imisebenzi yabo yabonakala kakhulu imisebenzi yabo yabonakala kakhulu imisebenzi yabonakala kakhulu imisebenzi yabonakala kakhulu imisebenzi yabonakala kakhulu imisebenzi yabonakala kakhulu ngakho mbeke imisebenzi yakho ihambe kakhulu uma lotshana lokehla kakhulu ukuthi akubembele zona izinto zamsebenzi kakhulu ukuthi izinto zakho zohamba kahle kakhulu yebo uma ngibeka kahle ngithola umntwana kakhulu umntwana wesifazane kakhulu umntwana ohlala khona la khaya kakhulu bara amanye amalanga ngathanda intombi kanjalo kakhulu amanye amalanga ngathi uyenze izinto endlela yakhe kakhulu anazo ngifana thukuza uhlala khona lapho umntwana wasifazane kakhulu uma lombeka kahle kakhulu uma ngimbeka kahle kakhulu uma ngibeka lo mntwana kakhulu ngiyobona inkinga kakhulu uma ngibeka izinto kahle kakhulu ngiyobona inkinga kakhulu akombeka kahle kakhulu ukuthi izindlela zakhe zohamba kahle kakhulu uma ngibeka kahle ibuke yakhe mahlebezulu yebo yaqiza kanjalo mahlebezulu yebo yayeka kanjalo mahlebezulu yebo uma ngibeka kahle izinto zakhe esikolo hayi akahambe kahle lokona manje kakhulu yebo hamba lebuthandazi yebo mina ngicela ukuza kakhulu ubaba walobaba
kakhulu ye wathi ngutshele kahle kakhulu uyabona labo baba kakhulu labo khetha nabo gogo kakhulu yebo bakuthanda kakhulu bafuna wena ubenze lento yenhle kakhulu bafuna wena uyekele leyo nto wena uyenza kakhulu ubeke bona kakhulu ngoba bathi wena yonke into uzoyithola kubo kakhulu andazi wena ifana kakhulu andazi wena ifana kakhulu bambelela wemfazana yebo sazokhipha kakhulu amagama amakhulu kakhulu athi mina ngibaleke kanjalo kakhulu basala kahle kakhulu baphuma kahle kakhulu athi mina ngihle kanjalo kakhulu Bambile. Khaso lo go tšaiša re le file sebaka ebile ga se ra le tima
tshepedišano badimo ba re bone ke a tshwenyega ge ke bona bana ba bangwe ge ba sa bofola be ke re ke tsamaya le sephiri se mara ke bona go se fole e tlo ba o ka re ke moloi go sasa ke tsamaya ke bona bana ba sa bofola ge o ne ka ganga lefetlo sa ntse o bontšhišiwe gore go bontšhišiwa o be le dipono godimo ga dilo tša gago tša badimo ba se ka go fatla goba ba go betha ka moraro gobane tsela ya gago ka se go e bone wa buša wa tlakošeng wa tla bona ke batho ba sedimo ka ga bophelo ga re ntše re tsamaya le tsona re bona badimo ba šaletše morago a se wa fola bonaka a se wa fola a se wa fola loe ke lo mpatameleng mo o tlo mpone le wena ka moo Come on.
batho ba badimo ga re baroke ke nyaka go lefatlhoša ka ga bophelo wa lena ga ke nyatše sele godimo ga dilo tse lena tša gore ka taba se moya e kae ka gore ke bona ešhaletše ka tsela tsa go tse mo nyaka thuso mo batho ya gore o kgone go phela gobane ba bona dilo tse ntšhi mo godimo ga bophelo ba gago tse e le gore wa di tseba gane go dumela ke kone le dumela o ala kwa gabotse o bakela nakong ja phapa gape ke go phapela mpotse mogala mogala jo ba phekola ga di bola ka ene go ka re go mo tse dira ana ba ke ba di bolela go wa di se go wa di se mara ga di bolela ke bolela le wa bua go wa akanela ke taba ya go ka ga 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 go se tsule go apare tse bole ke re le go ya go ka ga ga metsa magakwa go ba le le ba tsula ta metsa magakwa le metsa magakwa go le ga ka tsa go mo go wa ena go ba le mo tsula go le se se mo go ba ke bona go akanela ka ga bophelo ba gagwe mara taba tše ka moka di tla ka mokgwana garebe mo lo re ena mo ga ntšhitše go tloga kua morago ba le matlhatse ba se o motswele o lwanela le gare go tloga kwa morago go le matlhatse dimpho tsa go di bulegile mara matlhatse o ga di wela a tswallegile ga a sentšhe o solela bethele o a dumela ere ke mmotse tabeng mo mošiša ditlhogo ba go bereka ga go berekega ba bona tibi go le go lata dikerese ga di se bonega dikerese tša go dula ka meselebese dithapi ke tabe e leng gore go re metšiso go lemo ga tsona gapile ke tusa wa dumela goba o a gana o a dumela gore ba bona tini thušelela saro tofola go ba le legono ke lefase le le gore ko ka polotsi a re tle ka mo baneng ba badimo re ba tlhatlhe re ba fetsega potšišwa ka šile tšo thwasa kae ga mang re kgone go tseba tsela re tšo thwasa senkono se puši sepedi go ba sentaona o mole mo araba ba ka no araba o thasitšwe ka ngaka mang goba gakobela mang o thasitšwe sekae sekreke sepuši sendau sepedi askes sepuši ke sona sešaba o thasitšwe o ka se role ngaka wa dinamišatlhogo ja ditlhoma ngaka je ditlhoma go le se ba setšhabang le tšhabang go bole letšhaba o no bolela mona ga go nata ke na le nama ke na le marapo ke lela moya ke na le nama ke na le marapo ke lela moya Peta plastic kile ya bereka kama peta ya plastic kile ya bereka kama ngwana go lo ba wa tsitswana ba go retse barkia ape ga galasi ke plastic wa gamang peta o mo tlhoma re kgona go tlhahla ke mo tlhoma ke matšhangana o bona o lepere peta tša reno modimo kua mopedi ngwana o dia ke monna ngwana o dia ke mosadi fela goba o diale ke monna o dia ke mosadi le monna
batswadi le bona ba dirile ke bakgekolo le bakgaladi ana o ka ba le modimo o motse fela wa bommago gana o tlhokometse le mmago fela modimo wa bopapa wa ke mapostolo and then matsonga ona jwela kae bongaka tšhupie bona ka molapeng le gomme bongaka tšhupi mara le ska fora ke motho ka taba ya sedao le sona re a se rwala magetleng gore o tlo kgona go ba le maatla dikobana tse dintšhi ga le lefe matlhatse o ne o thosa go sasa ga o sa bereka ano o sa ipotšiše gape ge ke twasišana o sa ntšana berekelebaleka o ska kgomana ba ntšhetše morago pano kera setse ba bereka nna mo 20 years ka boka ga yona ke ntho nna ke sa rateng gona o pateletseng kobela o pateletseng kobela ngwana sa bereke ka baka rena ka matlhase le go bulelela sedimo sa rena molaetse pheta gape ya bašai ya tšhagana le boe le molaetse pheta ya sepedi le boe le molaetse pheta ya ngakašu ge o le motho wa badimo ge e le motho wa badimo ge o šireletše le modimo o motee motho wa go pasa modimo o motee ke motho wa go ntšhakoma mara motho o šireletša ke badimo ba matlhano go ya gedimo gobane ke bona ba santši ba go lwele gedimo ga tukulo ga lefase na go twasa modimo o motee o tlo šireletša ke mang o šireletša ke mang bona ba le ba mapedi o tseba o bina sepedi mara ana o kgona go bina sepedi na motswadi wa ngwana ke tsone ke taba di tšone gobane le wena ba tlo go bolaya o tlo bolaiša ke go wena gobane ga bona ke ka mogare ga lelapa le ke a tsonyega ke a ketima ke a le ena a go ngwana o kae mo ngwana pale tlhokomela ka baka la go sala ba go raragale dipono tša gago di a tlamorago ke morago o tshoga madi le bana ke nnete go malemaka ke nnete gore wa o sa ipotšiša gore na wa o rarega ke nyakile o tsamaya tshwenya ke tabatlogo ke nyakile o tsamaya ke sa baka go go tša taba e o tshwenya ke tabatlogo ene e tla ka mphapha di a kwagala ke gomela kudu ka gara ga bophelo ba gago ngwanaka gobane ke bona batho ba le ituketseng ka mara ga family mara family di rona e gona o sa tshe ke bontšhišiwa ga boya mollo dilo tša go tsoša o ipotšiša gore ka baka la gore seriti sa gago se ya šomišiwa magore ga boya mollo o lalankana wa e bona ke bona ka gore ke ka ga mathata a mantši o tlo thasa dilo tša gago di tsamaya gabotse ke taba e ba go bontšhang kgabo e ya mollo gobane o thasitswe e fela ga o berekišile dilo di tša sedimo thokosa gape motho ga a tshepe gore o tlo phela o ne le tshepo gore o tlo phela wa ka nna ka mokgo ke leng ka gona ke bona ke sena tshepo ke bona gore wa ka mokgo le gore ke sotla ka gona ke phela ka gona
ke tla gare ga bothata ka gona o no bona phela bona ke no phela ke leboga modimo le badimo ge ke kgona go tswa go bona maseana a ka modimo a mphile ngwana ka gare ga bothata jo ke leng ka gare go jona lapa leshu bana beshu ba no lwa le nna mola ke re ke tla kgopela thušo go batswadi baka ga ke ne thušo ngwana wa lla ga le batswadi le reng le tlhotlhora bana ba lenana ngwana ga go ga lla o llela go wena go bane le nako le sa le monnyane o sa mmelega a ke re ba re ga lla mo foletswele o re ka lega le sinetloge a le sa gore mo foletswele Joala. Dia. Kau siete. Wati on le lo sika mo lo mo. Ta kuta mo le lo face. Ugani ni mo ko siete. Kwa ugani ni mo lo siete ha. To lo mo ga ni. Kwa go findile. Ba lo fele go tsao be mo lo. A bo tsone ga. Mujishoro na razanka bona taba go ka go lahla la ke ka teng. Kotsi. Uno wa pepa kotsi. Ya huta. Ya ko lo. O to ko sha. Mo tsere ke lo ma le mo. O to ko sha. Ko lo ki na nte. Ari wone. Ko ni ko bari ni. Misa khamari so Misa khamari so
goba nako nngwe ge na sa tshepe goba kobela ga e sa tshepe ga e kere nomoro jaaka ke tlebe go tshwane bana ga se ba fela bana ga ba tsebe selo bana ga ba bone selo Fampo le potisa mafana. Awafo. What's happening ka maafo? O ka le go rapela mo dimong o go rapela na se mo dimong ga na se le ka. Rapela mo pele potisa mafana ala. E mo ro go fo. pa be lwa kae pa be lwa kae Hey, Lita. Veloa. tlolete ke bona taba tšhedima ka moka lesogana le ke bona taba go šomišiwa ane ga bolai ke batho ba kgone go bolaya ke batho ba kgauswi ba re ga bopelo ka ditšedi bonabola le tsona re lebelela kua morago kwa le tswang gona re bona motho o ba a saina ke ge ka re ga lelapa mara ke dilo tša kua morago go ne mogalabele mošoile morago o maropeng di a bagala O amatseba. Mara wena ka batho ba tle ka moga ga gore ithumolodi a teng o tšhatša poto. Ake. O re itira o ka re nako mo motho a go loka ga le batho ba ga ba rate potoro ya gago ye. Gobane bona ka ba tle ka moga gago ka mo ba tšhelela maswi ka mo gare ga teng. Bara ona o itira motho mo seba go bala matšatši a bophelo gore o ka bophela matšatši a le sebakae batho ba fotse ba tla ka moga gago ba tisa selo se senyane go mmele bona batho ba gore bona ba diang. gape go tloga mabane o bo go le motho wa motshepileng wa mo jang ka morago wa mangathanderete polelo e fitlhile rena ke nyaka go bona gore na o tla kgona na ngwanola mara o ba mo tshwarešitše dikgie motho wa bona ke dua ke sa tse gore ke mang ge ke mo lebelele Go letse mandikija mo. Nka mo gopola sekwa mmale. awa ke a gopola Mara ena wa mazo. ke a motse Wa monyalitši. O ra di ka tsona. Le ona ntwa nyaka nga go wa o le monyalitši. Ha o mmolele. O mo loletse a tsena. Gape ga a tsene fela o tsena tora sa tsela sa ka mora gobane o jela mona. o bo tseba gore batho ba re ba ba gatile ngwana o ka morato mara ngwana o ka re wa bolela o re ngwana o tsentse ke loto mangwe ngwana go šala o mo fa dikgie o bo mo tseka go fitlha kae a se ka ba ka mofa ke gore a ya bule lo be teng twa ena ka le ka ntlo a na maema nna ka tsena ka ntlo ka se mo dumele gore a tsena ka ntlo wa o sa ba dumele gore a tsene ka ntlong ke be ke sa dumele ka ke ka mo ngwana e leng gore o phela ka gore o bo sa dumele ka baka la gore ngwana o ke ka mo a phelang ka gona o tle go jela bana go tlogele go ba le lethabo go ba boloka kudu rena batho ba bantse ba sa raloka re lokile ka ntle fela o bo tseba gore o senyegelela ke bokae ka ngwaga for the expense tša bana ba bagolo gore bophelo ba ka bo boloke Go loka go paletše batho ba bantši sesi le rena re lokile fela ga ra loka ka baka la re a tseba gore rena a la loka. tabaši ba nakile o bolaya mogarabe gago o bo tseba gore ke bomang ke sa tseo gape ke batho ba le phelang le bona o bo o sa tsebe nyakang ditšhireletše godimo ga maphelo a lena gobane ke bona mašika a le ngaka le ba bangwe ba ke ba ka mo famileng ya bolena
nyaka go motlošana fa se redimo ga seaneng le sona gobane ke motho ena fetseng a epolelela fela go sa se batho ba go šupa ba re na wena o nyaka eng yaga batho ba re ba hirile ko wena e ka se go jale batho ba go jera bona ba no bona tlhakanyo le bona ona na go go nya go le godimo ba ke tabelo go ro se mo ro ba go wena go phasa go go ba no ona o itira no nya na go fufa o i wa ga pha ba le tseba ya mo sifelo mo i bia ka e go fetsa i se ro wena Raba tsebo khala bona tshwara mo a fela ka le tsona go tla bana wena o tsebo khala ba so gona o tshetse nna phe o tsebe go re go go jara matsi dilo tša badimo go nyaka le dona testament ga di nyake tlhakatlhakano le tšhilafalo ka gare gobane le ya itsenyetša ge di ka le botša re badimo ga ba sego mo go lena le tlo nkgaletša ka fofile probleme ke jwala gare gane ka taba jwala ena dilo tša gago gare o tlhokoa ga o di tlhokomela go ya kae o kwa gabose tlhokomela dilo tša lekatagadi gobane di le tsentša kare ga leswiswi ena le bule maatla ga ke re tlho yang babena nyaka letlhatlhwa go yena a tla kgona go tla ga botlhatlha a leše lephororong le metsing le bandawe di bona ka mo le kgone go bona ka lefatlha o kgona go nkgelela o be ngaka ka nnete ya kwagala mara ge e le gore nako mme o tlo go ba lefiega and then o tlo go kgwela nyanyeng le kwa ga botsemana le ankgwa o tseba re gore ngwana le ditorošego o bo o sa tsebe ke go motse re go dirang gore bedi ke bona taba go phatharega bošego tse dintšhe ke dilo tša sesadi gore o kera setšhe motho o ka re nakong o tswa mapai ga e tsoga folego o ama ka tšega e nete nago a sa ka tlhakana le tsona se ba ba go tsebisa gore tlhakane le tsona ga ona dikoo gape o no go gapeletša bophelo dilo tša gago ga di loke goba le nyaka dingaka tša ka sephiri le nna se nna ngaka ka sephiri o kwa gabose mo ke nnete helele garba mabele helele garba mabele Hello,
tlo ke re yang go thomološa ka leswa sefega se bolega ngwanaka o nkoile o re o ka re ba leloile ke re yang go thomološa ka leswa ba le bulega botse ge lena ge le fetša le go le thome gape le ithute dilo tša badimo di nyaka kilelo ka gare le ska ya kua le kwa le nkwa ga motsake gobane le tlo fetša le tlo rena ka e sentše go senya lena ka morago o nkwa ga botse sese lela ela jalo Chaisha berevar la khopishichele ngwana se bebere ka kataba ya sedimo askisi bona baka ipikana bafana motaba di mo ga khopishele sorry re ya tlhatlhana mo tabeng ya sedimo ba le pila ka konti ke tlomo ba go tsentela ka toro mayo sorry ba le bari go pishitse le mangwa sene ba kana pele le bona ba shana ha botse le ba bala ba le ngaka ke re ska bona ka mo fela le ritse di koshe le kar ka le ritse di koshe ba ko mo a bolela mo ga le motsebe ke Dr. Seloma ke la fase la mabolo holo ka kwa todi bebe ana bo yo nyaka ka mo mora ka dipatse le gona ke re ba ke le le shego ka phone ka ke le ke shego shego ene o tleka nne to go e tsona dia kwa gala ke ya di bicha di 076 36 84 546 di bicha la mafele 076 36 84 546 Kiseloma. More information is like a mona pin but for information. Richard Shije Legano